Nexia. Mexanik 2004-жылкы 195 000 сурап атабыз. Жашкан машина. Номери. Şu açarsanızlar bolot. Assalamu alaikum hurmatly görüşler. Biz bugün maşina bazara geldik. Машиналар көрчүбүз. Срочно продаю Mercedes. Там görülçü qancha surap atadi. Bizim жазба коюп тургу. Toyota Ipson. 2002-жылкы экен. 2002. Болуш канча болот эже? 550 миңге берип. 550. Жарымдан да ылдый болуп кетет. Срочно акча керек да. Керек болду дагы. Сиз өзүңүз айдадыңызбы? Өзүм айдагам, мен мына көрүн жуубай тазалага кандай болсо келди ошону. Жасалгасы жок. Жасалгасы жакшы экен да. Азыр номериңизди тартып коюн. Окей. Алмаштырам дейсизби, алмаштырасызбы? Эмне машина берсең? Менде машина жок. Мен YouTube'га чыгарам да. Иә. YouTube'га чыгарам, YouTube'га. Шол чалыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Күнү саганда соода кызып, эл көйүп, иш жүрүп атат. Но машинаны көрөлчү, российский номер. Абалы жакшы экен. Басын билсек bunun. Номерин жазбаптыр. Jazz. Honda Jazz. Машина жакшы экен. 2006 механик. 7,5 миң. Жакшы машина экен, 7,5 миң аз канча окат. Так, Audi. Audi'ler дагы чарчады, Кыргызстанда жүрөр. Audi без вложений дейт го. Кытай машина окшойт. $470 миң. 470 миң. Короче, 400 миң сом болса, мындай Mazda Demo Primosi. Ушундай машиналарды алса болот экен да. Ист канча болоттур? 7,5 миң дейт. 7,5 миң. Ford Focus дейт го. Focus кылат да бул. Буну тепкендер кийин кайра албайт турбай.
Buzlu öğretipçi. Mazda Primacy 400 ming so'm turadi. Avval yaxshi lekin. Shunday sostaniyada mashinalarda 300 mingga dile topsa bo'ladi. Nissan. Bu yoqda da Primacy var. Primacy. Tak. 460 ming deydi. Qimmatroq ekan. 17.500 deydi. Can qimmat qo'y. 17.500 ga. Alphard alamiz bu. No fit. $10.000. Çok qimmat ya. 3,5 mingdan alçıqalar o'sha fitlarda. No fit tag'i 850 ming. Chevrolet. Toyota. Bunday Afrikada жүрген машиналар Кыргызстанга да келип калыптыр. Бул машиналар Afrikada туристтер ташыйт эле го. Land Rover. Тоқсан тоғызынчы жылғы екен, автомат. Басын жазбаптыр. Обмен бар дейді. Бийик машина екен, аябай. Land Rover. Крашеный ұқсайды что-то. Крашеный екен, а? Labo 350 ming so'm. 350 ming so'm 95-yilgi. На Porter холодильник. Орыс номер. 470 ming so'm so'ratadi. Бұл жақта Porter'ler бар мындай. 600'дің тегерегінде 800, Porter 2'ler 800'ден. Мына артында борты бар, холодильнигі барчы. Porter договорный 2006 жылғы. Холодильник екен, о. Porter 1. $600 ming, $650 ming. 600 ming'e beredi. Porter жоқ екен bunun. Porter 2 ekan. Grılçı. 13. 12.300.
Порто бар екен бұның. Мына порторекилер көп екен бұл жақта. Олар бар. Портореки. Бұл да портореки. Евро. $19,000 дейді ға. 19,000 долларым болса мен мындай портер албай тілем дей. Мынаны көрелші. 15,000 дейді. 15,000. Kimden 15,000 болса, маға айтсаңар, не қылышты айтам да. Портер сатқан қатарға келдік. Но портер абалы жақшы екен, борты жоқ екен. Портер 2. Қазір бұл жаққа басын жазбаптыр. Абалы жақшы екен. Мына машина Mercedes жақсы екен, айбай, абалы. Звоните деп номерін еле жазып қойып тұр бұл жаққа. Примерно қанша болады екен бұл емі. Жақсы машина. Бұл жақта машиналар көп. Sonata. 12,000 дейді. Kia. Kia 17-ші жылғы екен. 2. Басын жазбай қойып тұр. Так, не машина? Ипсум біле? Же башқа біле? Қандайлы? Договор не екен? Договор. Жақшы. Машиналарда қымбаттап кетіп тұрды. $9,100. Машинаның үстіне пакет кигізіп жатады. Бұл не деген еме? Мынаны көрсек. Қанша дейді? 9,500. Avens. Şu Avens'lerde zaman қымбаттап кетті. Burada арзан болчу бұл машиналар. Машина көп, қымбат. Мынаны соң жалтыратып қойып тұр ма? Жақсы екен машина. Алтеза. Спортивный машина да бұл өзі. Maybach. Mercedes. Bası. 13,500 dolar. Benzin. Bunday машина айдаш үшін күніне жоқ дегенде 10,000 сом түшіп тұрыш керек та, күндөч. Шында айдайсың да бұндай машинаны. 06 машиналары. Атайын амортизаторын жүріп қойып тұр. Жақсы көрінеді екен бір орыс машина. Қандай көрілші басын. 220,000 дейді ға. Қымбат екен, мына машинаны, мына машинаның балаларын білелік. Теге 220,000 болса, бұл 150,000. 150,000 сом. Жигулилер 150,000 болады да. Орыс машиналар өзі көп чыдамды болады екен да.
250 ming deydi. Maşina Taşken. Mercedes 400 ming, 410 ming, 10 ming so'm tushib berem degansip 10 ming so'mni qo'shib qo'yib turgan. 400 mingni o'ylab qo'yib turib. Rusiyadan kelgan Nexia Devo mashinasi 130 ming so'm. Biroq bunday chiriklar bor ekanda. Qarasangizlar. Etinday eshiklar chirib ketdi-da. Şu Rusiyadan shunday mashinalar tashib qo'yib qo'ysanglar bo'lmay. Tashaganlar. Bu mashinalardan turgani Воскресенье günü 300 so'm bo'libdir. Burada 100 so'm bo'lchi. 10 ming dollar, 10 ming 800 deydi. Tamam qimmat ekan. Yo'q. Tashkent avvali. Nonni ko'rsak. Bu legenda. Qancha deydi? 8,5 deydi. Bu to tashqa yaxshida. O'rstar mashinasi. Honda Serva 2004. Bu da Honda. Bu eski model ekan, biraz. Bu 4000, bu 6400. 6400 dolar bunu. Çıklardı görsek bunu. Stream. Şunda maşinada teptim hele. 5700 dolar. Batken. Yapon maşinalar gelbey. Maşinalar kımbat da atat. Golf. Внимание, уважаемые автовладельцы, оповещаем вас, что с 1 января 2023 года оплата за воскресенье для продажи авто теперь 300 сом. Уважаемые автовладельцы, оповещаем вас, что с 1 января 2023 Mercedes Universal. Benzin, gaz. 360 ming so'm. Burada da maşinalar. Chrysler, Toyota. Size maşinalar. Embleması çok. Mercedes, Opel, Mercedes. Burada Audi, Mercedes. Şu немецкий maşinalar. Köp bulutat. Opel 295 ming. Astra. Mitsubishi Space Star. Я ездил. Барина строить Джедаю, да? Оказывается, просто ездил. Внимание, уважаемые автовладельцы, оповещаем вас, что с 1 января Sen yaşaşken bırak Mitsubishi Space Star'da. Ben aydağım da bunday maşinanın hiç. Yaxşı maşina.
Hani etkinde gaza oyuttayken Şundaylı. Şunday maşinam var oldu şu. Space Time. Bunu alacak şken ayvay. Audi. Havalı. Orto. Bu жақта da Audi'ler var. No Audi, Mercedes. Bağları 415 bin som çıratat mı mexanikaga? Bu Mercedes'e basın görülçü hazır. 500 bin som. Yarım milyon. Yarım milyon. Surat şart. Passat Universal. Opel. 400 bin sonda koydur. Bugün maşına bazar. Bunda Mercedes'lerde görülçü AMG Y320 Sveti mokri asfalt deb koydu. Bu maşinalar Nemis maşinaları 96 yılkı 430 bin dep sıravat. Havalı жақсы. Maşinalarda görsek bu жақта Passat, Ford Focus, Golf, және başka maşinalar. Passat'ın bası 200-300 bin. Ford'u da şunday, bunu da şunday, tekniki de şunday. Maşina bazar. Bugün subota. Biraz maşinalar az. Biroq bağlardı jana maşinalardı çaldırabız biz. Maşina az bolsa dağı, köp bolsa dağı. Daha bir maşina Chevrolet kızılgen sveti. Görsek 290 bin mexanika. Deyt 2007 yılkı. Nomerine çalsanızlar bulut. Nissan Tiana. Ak maşina 2004 yılkı 2-3 nomerlerini görüp atasızlar özüңүздөр. Состояниясы жақсы. Салон таза. Салон жақсы. Правый руль екен. Nissan қайсы марка бұл? Nissan Tiana Nissan Tiana 2003 2003 жылқы 2004 жылы 2004 объем 2.3 объем 2.3. Қаншаға бересің мұшы машинаны? окончательно что 4.6 4.6. Туғандар ақ машина. Состояниясы жақсы. Алам десеңіздер аз номерлерін айтабыз. Жабық екен. Assalamu alaikum, hurmatlı YouTube görüşçüler. Maşina bazar, Bishkek. Buyoqda mashinaning turlari abdan ko'p. Bugun subota, pogodaga jarasha.
Машиналар көп келишиптир. Bu bolsa Chevrolet Tico. Tico özü 150.000 son. Ahvalı normal ekan, tepse bolat. Mercedes 370.000 son deydi. Nissan Primera. Автомат 4GT. Daha bayqasak. Бұл жақта да bir Nissan Primera. $265.000 son. Bu bolsa Toyota. Toyota'nı bayqasak 6.600 2003 жылғы автомат. Demiyor. Havalı жақсы. 395.000 son. 2002 жыл екен. Ford Focus. Ford özü Focus'ların көп көрсетеді екен. Оғанда тептім біле. Bası qancha ekan? 390.000 deydi. 390.000. Vay kaprizli mashina ekan-da. Mashinalarni bayqasak. Fit. 540.000 son. Golf. Машина 185.000 son. Golf. Kızıl svetdagi mashina. $250.000 son. Golf Troika. Nexia Devo. Buradan Nexia ekan. Bu yoqdan yaxshi ko'rinmay qolibdi, to'ng'ib. $260.000 son. Sostaniyasi yaxshi ekan biroq. Bu da Nexia. Bunda avval yaxshi ekan. $280 de qo'yib turdim. Nexia 1. Narxi Nexia'nдағы avval yaxshi. Nexia alam deganlar çalыңыздар. Nissan. Nissan'da qo'ydim.